Mangga guys na nang gibawasan kay ba mo kanila sa mangga aslem. Hinog na pero aslem. Sweet and sour pero kuan jud malamang ang kuan aslem. Aslem. So ayan nagbutang og asin ag aslem nga mangga guys basig madara. Kay sayang di kanon. Gamay ra gud ng asin. Sakit-kito na lang na. Aslem. Aslem pero sa trayan butang og asin sani. Ama okay siya butang og asin murag mawawa jang ka aslem. Blender ore tubig. Try ko ang mga blender. Pakubat na. Lami og nay asin guys. Tangan sa asin.